Mr. and up Shinoya of Taekwondo. Wait, let's go instead. Ah, wait, wait. Should I quick? ütle laagrist, mis sulle meeldivaim? Mis veel? Jooksmine. Kuidas sinu jaoks jooks? Raske või... Saad hakkama. Ja see on natuke raske ka. Selge. Kuidas sulle siin suhelda teistega sportlastega? Kätega, kui nad on venelased. Ja need ei oska eesti keelt. Aga siis, kui nad oskavad eesti keelt, siis räägime eesti keelest. Aga sa said aru vene keelt natukene või? No sa natukene õpped. Aha, tore, aitäh.